Subhanallah, ribuan orang selalu hadir di setiap pengajian Gus Iqdam. Apa sih rahasianya? Kok bisa ya? Dimanapun beliau hadir, selalu penuh sesak? Tonton video ini sampai habis, karena kita akan kupas tuntas fenomena luar biasa ini. Kiai muda yang satu ini memang beda, guys. Dengan gaya ceramahnya yang khas, santai, kadang kocak, tapi tetap penuh hikmah, Gus Iqdam berhasil menyentuh hati jutaan jamaah jadi tiang niku nek keimanannya terus bertambah entah itu yang menjadi wakil bupati seperti Mbak Belinda entah itu yang sibuk usaha apapun itu memiliki kegiatan apapun itu tapi kalau dia itu di dalam hidup ini senantiasa menjaga keimanannya dengan baik janjinya Allah akan turun terhadap orang tersebut yang pertama karisma beliau Gaya bicara yang mudah diterima semua kalangan, dari santri sampai anak muda, membuat siapapun merasa dekat dengan beliau. Setuju nggak? Yuk, komen di bawah. Nggak cuma serius, Gus Iqdam juga punya selera humor yang bikin jamaah betah berlama-lama, ceramah yang ringan, tapi makcelep di hati. Ngomongin soal isi ceramah nih, Gus Ikdam selalu menyampaikan materi yang relate banget sama kehidupan sehari-hari. Dari urusan hati, jodoh, sampai kehidupan akhirat, semuanya dikemas dengan bahasa sederhana tapi dalam. Kita yang mendengar jadi merasa, wah ini gue banget. Nggak heran, setiap pengajian pasti ramai. Selain gaya ceramahnya yang asik, faktor utama lainnya adalah koneksi spiritual. Setiap pengajian selalu diiringi dengan jikir, dan doa bersama yang membuat hati jadi adem dan tentram. Ini yang bikin orang datang lagi dan lagi karena mereka merasakan ketenangan batin yang luar biasa. Jangan lupa guys, pengaruh media sosial juga gede banget. Video ceramah Gusik Dam yang sering viral di TikTok dan YouTube bikin orang semakin penasaran dan pengen datang langsung. Para netizen banyak yang mengaku hatinya tersentuh dan hidupnya berubah setelah mendengar ceramah beliau. Jadi kesimpulannya, kenapa pengajian Gus Iqdam selalu ramai? Karena ceramahnya yang relate, penuh hikmah, dibawakan dengan santai dan tentu saja berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Yuk, kita ambil hikmahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita bisa terus mendapatkan ilmu yang bermanfaat dari beliau. Amin. Jangan lupa like, komen, dan share video ini supaya lebih banyak yang tahu tentang hikmah dari pengajian Gusikdam.